mashini chogosona, car wash machines, electric routers, diesel engines, lawn mowers, total tool and machineries, chi engine, egatie chi mashini chinde chinyinge. Batalira setu kayabo imeyomo chokisi. Aseba arena ne kurutinsamu cha kisi kogenda Kisumu. Azama gacho Agusi Plaza, ground floor, room number 6. Wigo, urusege runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo chokisi. Na voku ba kirisi mgwetara stinamba chabo. Gusi Star Shop. Nedu kore gene, asoko gure bintu bikutumeka sige kege tambe. Asiri guri dense. Ajereda. Kuikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri eduka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwete chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire Voigo na bukugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisi main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, inyeisano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Tato mo tegen to kiagere tenga motika ni linga na ro chenga mo to ta kiri no mo te nyabo komintro mundo wato rioka yani eroka nga merete likondo. Hata unanishangaza ni nini sikupiangi kwa hii nyumba yangu? Umewahi kosa mali unalala? Chakula unakosa? Sasa mbona unacheza na kazi yangu? Acha kucheza naye. Ningekuwa nacheza na kazi ya penye nafanya ningekuwa sahi nikiwa sawa. Mama ngigente kile kindani wao kwanza kisacha. Mama no bandari msori umu hiyo. Tagi urete na kiyo ya mtete. Apart from wanja na bana. Yenda manuri ya mangana maya, njongwaniro mwana ona, njenya ole ngotigiri ya mangana aliyoko na hotela ngausena ki ngomoto. Mwana na tako na hotela moto ayaba na igo awaki. Kuro singo mwana yo no vechi umone kiagaro ko banyewa ke chisini ke tambe. Hata que tengo coñoro que entrar en gas, lakini no está ya algo. Liso mwana. Itani okoronse muabiri. Omoitongo. Ndizi TV. Ubwansu bw'umuguzi. Ndizi TV. Ubwansu bw'umuguzi. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono,
kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757102581 0757102581. Karibuni kwa kliniki. Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chukisi nige ukumanyabuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babwata mabaga asechikosi chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bale Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bale nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chiokomenya nigo bale asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisi Low Courts mbabwatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisi Gose oa Kisi miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gose enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gose enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Nchoke turiko nyorwaria nchoke turiko rwara onyeri nyagitari nchoke turiko nyamache nchoke woho yanda gutara just ne sandu gyokorosyo bikabu chinchoke gisoe chiga swane metenye tatu oso kwa best nabo kwa best mutana muno yoiga nabo ko system liters edita yamo 1000 mukwaro cheyo gatugete mugano yo twanyato mwaye tojete asekembe twabwate kyari ko kumwanya gitinga heritage council kana cheto nkanyoro mwa ko kutenyo gendi otenyo gena ro tebeti akira murabagaka nabangina agatebinga momanyete ngombe nogote usinyuko nyumusagocha nanya ne mbori nabo usinyuko nyumusagocha umugusi bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretero bokoredi bwaye gesiri na muno banyore asoro segerwa boru yakegima orore imechi nsamo kiri cya yogo mbarabare na yogo primary nigo bakuru bokoredi buna burya bwo kubatoka chimbego go cha setugo yani artificial insemination asokwe nyorera embego iyo irageronyore tugingiya insira iyo wigo itali gwakona maruire ayirira natalira eduka ya Enokem yo mu cyobusongo iliko enyorera amaryogo yo gusyalira bimeri endagira next supplement chetugo amaryogo yo gusyalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga egatia yanda mange naboko banyora imiyo mu cyokisi asinyumbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyera angena Market Plaza wigo urusegerunde nigorore mbarabare na Shell Petrol Station imiyo mu cyokisi iyo yakarukiru Falcon Station wigo naboko bakira esimi Enokem Agrovet growing healthier future one harvest at a time.
Omonchumuri bono togosaba kwabera kubwatekana no kunyoro kwa mwana maya semarogoba yabono chinga kingo kwaligania SMS mwana maya nyaro kumanyika tero tobere togo kwaligania kurwa semambia yarenge ntambo ikachinse chigabono litukeri ya Jumaine sariki 15 mu mutinyoka no mwaka w'ikiri bubere na merongebere nene na mange habereka okalekana ayo asiri bongo chigo kumanyabu na bali kibaita bayasangire kuro chingongo chonsi imena isiko yorongo rwagusiana monto murekere buno mugavano we county ya Kisii Paul Simbarati ateruna umabwaye ni gobogosereire kubwatekana ne ngane bangira buna achikobe kuro chibunduki asenkaya yerinya kobe kubyara ngati yari to chikomurekera semargoba ayabono kolenda sonsi na munaenda mange gendra gotubwate wote na semeli mtandao semeli ya Facebook na bogote na Bunandizi TV News Digital na wega semeli ya YouTube kenyoro Bunandizi TV News da tobase ko bagotubwate wote na website yetu na www.indizi.net onyara konyora yo munaenda mange tukobwate na nere wote na somo no bimanyiri higa kuro kwa Lydia Moseka klipeti na mukira akone kichibi chamu rucha wikira senchira yobo ikira ntangana kimatera mwana yo senchira yoko yachuta watu walenge wetana ne nyomba se nyomba to okorero togia to okorigeri chikura yarole kanire na to kaliko to ikanga chinga kibune chiga tole ne mechando mwesimiwa barongari kuri chikura ilarenge ko tebinga ere no ingakiye chikambeni to gatara munaye na se kirendo taratorosire chibara mune chitara chabuna kwalire teira menye kuri chinsemo cha umachoge mbero bari bamochiriye omupunga bwensemo yo inchini obadia barongo. Mimi nitakuwa wa kwanza kusema na kumicha must go. Tumechoka na kumicha, hatutakukutetea, tunakungoja tuletee majibu. Inda mama lende kaimwere ne chaevuteri kokora mere mwabara yabasubati bamochiri mu waziri w'abachenusa na kumincha na kogania kwisikone onda kwa kerago kya senga sarekene nemero mo ya senchere bonerete. Kia kwani nuna kurunyamira na project ye ya chakiri ward gete senata oikiro ronyo lina ya chakiri ositira chaka aba na inji na umata gitiko gati y'abamenye kurwa se bunge ya North Mugrange county ya Nyamira igo batogirio mo senata we county ya soko murekero bokorre we county ya Nyamira. Na mwanchu murigira sayo monanda mange twakorigano tumenya centre yobo ikero nitirane nchenkoro kwa Vincent Onyancha emesi mangana metoko chakakorwa ase bunge ya kitucha cha South Meya county ya Kisii chinsemo ni chia kanunda ase kenyoro kia mwamonchiri kibono kegotoka sensemo ya umatara bunge ya kitucha cha South aiga ase county ya Kisii watama kabuno musacho yomo ase lieta aber nyakundi oyibono saber nyakundi maroko oyibono mubero yotogete kurutire gesima ime ni gobono obutukibwa korna bo gobono magaya postmortem gokorwa nige koro kibuno musacho ni betega kongentwa na kurutwa segesimekyo kanengano murugyo ni gaichandege korekyo maiga yo musacho yo kunyara kongentwa sabona ga ndio boene bokorwe elio aya bali baikirente gatambo kireki banyare ko bwatwa na komikire tambo kolengana lichiko ligobono murugyo yagendete ko murungania maiga yo musacho yo kongentwa ase postmortem yaro kengane yo egento kirerere ko gania ose aboli ya serikali okorobo tukibwa bwango igore korekyo akaganchinsemo chia kanunda ase ekenyoro kirikia mwamonchiri umatara ibunge ya kituto chache South. Urugyo nyakosira beri nyakundi maroko mugakona na batu alenge bya tukanywa mana bya tukanyora abana batatu tukamenya life yengi yaragini kanyalika ni family yabo njante kitaso muchi ikangore bitina no bale go chabangita biske ba chabangita mu murumu abana ngita techira undi sotate te kongenta aginya saga nkonya ikabetere linya ku mugakona gali ngumwororo nandi kilibali kumutena kyale kokorera esinginjo bali kumutishira ngamuno komachani uko benza mu mukungu eto kunganyi kuruga akabo mwaba akoba mumuru mwaba eriya kanyari kana bakanganyi bakantengenda ngende se itonya tingo genda igentongere ko barankorere nkamu kanje ngarali kali ugo esinginjo nkonyo bugima bwane nkagenda nga connection yane no mugakone yalengengia abatwari wakana ni suwe sama ye school fees na road wakana nande ne na to communicate to ko baba bana ba ke school to ko boy school to ko bana ba ke school to ka baigo bono na bari ko kanya che ko ngoi baga chaba se na beri renke se mia kene tato yo kana uchkwera na bari ko kanya ngirani lakini baga kana ba tamba titi kondra so much keronda che ni ko barankole nkawa ba lendo muka konera ko ba to katika connection ya ninge ya lenge
nabo tware gokonweketie ase esukuru kere egento mo no moiso nde motinyugate tare 23 nabo twaconnected nere tugakoba omwana oyo gojoin KMTC campus Nairobi campus main tukamokoba ke esukuru Nairobi tore nere tugatimiti omwana tugatrimbuka nere tugatiganira tauni era akagenda agacha na inche nkagenda seito na gotigana yoroboti rumonchu mulindo ganta kwarigani kuona dipo na sanya kurwa sensemende studio jikora hisato ronyora senchera yobo ekirano gotigana yobo no monchu muligeria yogati ya MC kurwa serikali ya county ya Kisii wa Wesokya na komochege tambo kurwa somo obiso yo mokurwa sensemo y'abanyanyimbo abetega koiwekana aserio giri abiri gonchokana na so mutanda ikingesekirio ge ekiboneka gote yabuna ni ko baligete kumubekera chibunduki asenka yo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati erenya rokobe kubyara asoko bekerwa chibunduke ya senga yaye gati ya MC kurwa se county ya Kisii ni gobeso kiri maika yo musubati yo kurwa sensemo y'abanyanyimbo konyara kobe kubyara ekero kiri ali kero roboti gorenya ngani yo aseke ngeseki abeteke gonchokana na so mutandao gati ya MC abone yabagani ngani konyara kutukwa sobo ime igoroya kere kiyoko ganya kumuseka segia omugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati lero ige maragobeye tuwabwate umujadala bungeni aliyesitore kukwanira ekesi ekekyo umuspati oyo umusisi yayo esauti yayo iwekanete kurwa sikisimi babete tape ngeba planeti bachikobekera umugavana chibunduki ebintu binde byonse eligararo kanenga ereneli jambazi lakini aseli atari nyasaye ekilibu ekengianyarete gosoka no mongi noyo atutakiri kumanyanga oyiru polisi obwatiru oyiru kotini tumanye ukweli noro yo igegento nkobataye abaguziba minto umugavana noare nandi ntayari tole totegerere serikali enene inkiego totebi kuuso musbati oyo nandi tutagite tomotebi go musbati oyo usi na abantu tomenyete na amani twanya kurwana segi lakini bona gintu tokwiburi onyo muskali omonye no bwenete guturinda nero ukobanga ngakia gutubikira chibunduki ngakia kobeke bago ono rinde ngaiturigaki twanyora emotion yo discuss ya mangana abeire ga korekana ase clip ya tairo mutandao ekiomo sisi yayo kurukatire njwe aberega okwana mangana amangana kwanta yaba yabo no ryo gotebanga esegiri ya pange tuga so program ya kembene bae maete na inde maru to das katika korekana enda gatebanga mbari tayari kupange segi elinde bagenda kubeka tisira egari wo mugavana Simbarati na mangana yo kumia asabantu betu bagusi eyo korekana no salama ya ito tiribija asengencho obise ya CID go se sisi yayo yo nere bwente kulina na kuchunguza na kutotebinga kimino kike pangire ekati yo so iri siasa anero kare komunyokia abantu bibagari ko gotete abantu nero kare na gotigana gati ya minyikorwa se county Nyamira ne morokora se bunge ya North Mogrango ni kubaraka no kureberengere byabo ane mona soko mutogyo musene tabuye county Nyamira ko ngomogeni ane mona nchadi go kerenya magendro asensemeyo asokera ko murekera obokorri bo county Nyamira ane mona obokorri kurwa so mugavana we county yo gati ya menye oboni go baganiriyo omusene to yiko ne kibuna ngota rachinse mu chonsi ko ne kibuna magendro go kerani gware ase county Nyamira uno muri kyoitago tumanya senchira yobo kirano Steven Ndemo magega yagati aba MCA mebunge ya Nyamira korekana bakomubune mo senator wa Nyamira okongo mogeni nigo gati aba menyi ba Nyamira besokire na kumwegerera mo senator obo aba MCA baito ebanje tobo kurumi bali barasiga abana musike senator na ande buna gabana aronje tichi boxi senator gatenna kitete kobana Nyamira na kiako gara aba senator baito aba MCA baito bachakire goteba nga senator agende ase assembly ase bagoteba aro mongiti senator totari mongiti erwete gokora bananchi banyamire gasi igaba MCA abamba bwate esababu bakomoirira bwa assembly egera chiko baindagira buna gaba nako ba tande twale koboliga bamura baita abana baito bakora mo senator itu twale kubasaba sama sikania manene muna intu abanyamira igo twane tikorora mo kolegasi bono muna Nyamira twasieka kutogatanga na corruption mura kwanira buna aba MCA mutebete ente parliament ya ino mukwanire igoro ya corruption twasieka Nyamira wana kerweke mawate aba na sena tacha ko basomi ekero kobori boito to kobori nkoringa etwachora tabantu abaro murengo yo batasometi gutambe kero muntu akorega shinge ya aho bakumurama mbari gotaka ande omwe mushio yo watebanga sena tata kite school anyaro chete
ngiatare kwa irwe gaciyo koreng'ana n'abamenyi abwo kogani kwabo naso kongo mogeni kwegwa libagari ogokore gacia yo kuringori obokoreri bwa bisi omugavana yo kumiti ntomanyene n'abananchi be county ya Nyamira omoseneta bwerure kokonya abananchi lakini kwamanyire konyora aba MCA baro murengo bw'umugabana abwo abanda ayira paka Buganda kujikobaga jororo ekero impeachment yabo ente gokorwa ekagera ikagwa because chibaje cy'abananchi konye cyasalikire cyatiringiru nje narwo grava MCA bali ekando bali banda tokotete county ya Nyamira ngo bateganya zaba seseni na ande nyazango bale amaseseni yaino omwe mukajuzi mukatana chi project mokolonzi chipara echo ntoro chigenda yokolekana igobone kororekananga ekarmojo koroversite omokorana ngobwatu bona ze uyo muganda tese county ito igotoko basaba kamorante mona ba MCA bali mulensa so mulengo bw'umugabana bali umugabana abegete gotime bali mukuragera nere komorante sikomo senator komo ongo basorora ande ngo basorora asomo yomo chi project chosi chigo kwanu kuligereria ororo amangana nga ngokwani rura amangana osie kama to yoko igwa amangana yechinze majugo kurama mumanyenga ekarwa no munda kuramo igona ligasi yachaki koripoteria Ndizi TV elietariane Ndemo Steven mbya muno mulikito Ndemo Steven asorobo chirwa senchera yobo ikirano gotigana yobo no moncho muligereria omaiga yo mugavana be county ya Kisii Paul Simbarat nabo no MC we hodi ichuni kone kibuna omongina Pamela Shiranda oyibono obwato muchando ko irwa nyagetari na kanyoro bweni bwaye nigo bono muri omongino yoro nyagetari maiga yo gotoro muchando bukuguru okonyoro wacha kire kugunda kubwatikana no butaka senke iniga betenka seke gitambe abwase omo MC ya beteka weso kubatira na muno mugavana be county ya Kisii na kone kibuna nkumi kibara nyagetari ya Kisii teaching and referral asa koleto ko mwana no muri nigo asoko kwa nyagetari maiga yo kwa nyagetari yo aseke gitambe enkaya eniga ya mwarigania maiga yo gosoka tritukoria lero unatokumanyigwa no muri kito Mildred Mumanyi imoro sa gokora maya omogoko omonene nigoene kigwa ase kenyoro kya bumubea ase wadi ya ichuni bunge nyali bali masaba magayo mongina Pamela Shiranda koirana ase nka ase konyora ari ase nyagitari ya KTRH ase geka kemetienyi enebono hasa nyorete obokonyi bwo konyora obogwenyo babusa ase okugoro kwae okukonyora gwachakire kogunda kubwatekana nokoya obokonyo bwo bwarwete ase omo MCA wenseme yo Wycliffe Siocha gwako bwatera no mugavana we county ya Kisii Simbarat buno munyagitari korwa ase nyagitari yo akoerera. We received this mama on 13th of December with septic burns. We took her together almost 3 times. And then after that, when we got that the wound was okay, was clean, we did some skin grafting. And then we continued taking care for about 3 to 4 weeks. After which, we've been dressing the wound. At least now the wound is healing well. So it has reached the time that we feel Mama can go home to be cleaned in the nearby dispensary. Omongino yo otanyara kobisa omogokoye nigo akambia gochase omo MCA amono mugavana. Mbia mama. Vavia kwa musina wala. Na chokuratira ro. Mbia mama agende. Oyo mama omuntu. Yani amakwani ndateba nga mwatubusinze mwatokonyire embande na Simbarat. Yani muna balega yani batokorera amayanya saba siseni. Amate yaye amona abanyakenyero nigo barokya omosaso kobo ase okubakira abaraya bombuya ase baineke buna nigo omongino yo abagakonyora obogwenya batari gwakanera Kende Johnson. Aye piri yo Kende Johnson nge twasabe tukuruga togwakambia mona sogo omwesimiwe Simbarat nembande sogo tokoye nande batokonye nande ntokweba nande ntokweba tutadebyo omwesimiwe weto Wycliffe Siocha embande nga onyeteri ere ntwale kumanya arati era tukonyera omungino kuri nyomba ona ayo mwishimi wa embande na etu hoteli ngambia mono bantu baminto ekeremo kuligereria bali mu aruchi surande kera kuri nyomba
na mwali kuligirira ng'omong'ina suranda maybe gusenya ndia nyomba kanga pa wani gatari moya kanga suranda tu mutindikite kale yani nkwiraniria mbuya muno naende mbuya muno Simbarati nembande batokonyire gokonya okonene tutebe nigoba gokera igitambukiro kiaye omo MCA ase okumwakanira NHIF iyo irabige kumukonya asobogwene bwaye ntu agenda tukamorora bagakora igente kiya na ande ntebe bakamoroseria NHIF irabige kumurwari bakaprocess bakamoroseria NHIF yo mwaka umugima baba kara igubo bakogenda arwari gwe baba ariko gwendagirire special nyagitari aria ariko gwendagirire ngiya embanda tigeimokereri gwigoro na Simbarati abangina moimoke mokorora abangina buna babarwarete baminte embanda mokorora muri none ikinyombaga ase tingakecho nigo basaba kolenda omongino yo nabo igokorwa ase abisiomo MCA nigo basaba ondo bwate omochando buno yo gwesokia. I've just called one of the community health volunteers from the community where she comes from by the name Alice to be taking care of the mother and then to be taking her for treatment to make sure that the patient is being attended to, given good care at the nearby dispensary. Gatubaina ningambi ya mono nande basaba dai baitumure kakikonya bangina munaba datuya nesio jangambi ya mono nande mbi ya mono gawo jogo ando konya moyo onde ka lese binyoro mwato tebe golipotalia igetaseni kya Ndizi TV ile taliane Mildred Mumanyi muno mulikito Mildred Mumanyi asoroboti rwa century yoboye kirano monchu mulinko manyigu bune biro bane byachire jide kachi aputuza ke 25 ensane ya moja bono maragona mangeto kwariganireti ane mono igoro aba MCA bunge mbakwa negoro yengana yoko koserirwa ko mugavana we county ya Kisii roboti unotu kumanya ekero chiera geisa to chiabono butuko nabako chinga kicho amenye kurwa se ensemo ya Kariako yibone gotoka ase ward ya Bokimonge ward ya Umachoge ose bunge ya Umachoge bravo igobarokana kwe munga ndego chiase omubunga bwenseme wasogo tabaroserio buraromo kurwa senseme yo ikibono soboro bwarroka nikugwa nambranya arabokonyi bondi bonse ande mona kerimre yegendrete gotwa boigabara yabasubati mbakwana mangati yarto kumulekera omubunga boigo ubwenseme yabo Machoge burabu naikirana ase bunge litukulia rero boswe bunge likonyara koherera igoro yebil ikibona aikioro ane mona guryo bokomi burongete asensemo yabanyanyimba sayo munanda mange chikora gesto chiabono botuko mwancho muligidia ingirana aseme segano roboti rugima igoro yumubiro yoto kachinsemo kanunde gisme meyo gote bakabuna nigo betega ko ngento na kuruto raso manenda mange gendra goto bwata semtanda yeto iliyo nyara komanyugwa bunagendete kwata kuruto tanere kuraso munwe manyiriyo Lydia Mose Petre Mukira ane kichibi chamu cyo ikera senchire bone tomera ni sato chiabutuko retirana inchenkuru ko Vincent Onyancha.